Durante un reunion entre entidadnan strategico pa nos industria turistico a conclui cu mester traha hunto pa yega na e meta comun di un crecemento di 9% pa RevPAR. RevPAR ta e entrada of e ganashi pa cada camber disponibel den nos hotelnan. Te cu awor por papia tambe di un crecemento di 2.5% di e tourist receipt, cual ta e cantidad di placa laga atras. Intencion ta pa atrae turistanan cu por gasta na Aruba. Gobierno di Aruba conhuntamente cu ata, AHATA, ATSA y Aruba Airport Authority a firma un Memorandum of Understanding segurando nan compromiso pa traha riba e meta specifico aki. E MOU ta pa forma e komishon ku tin e tarea dentro di 60 dia pa bin ku un rapòrt kaminda ku kada un dje responsabilidatnan ta wòrdu tresí dilanti di kada un dje partnernan komo tambe e strategia ku lo mester wòrdu usá pa por logra e metanan aki. Ke men tin un trabou grandi nos dilanti i i ta di apresiá ku bo por haña e tipo di esfuersonan aki ta wòrdu konkretisá den un documento manera sumamente aki. Thank you very much, I really appreciate it. Nos ta aprecia e forma di traha aki habri, transparente, caminda cu di un solo agenda poni padilanti pa nos por logra e metanan cu nos ta pone nos dilanti y awe mainta esaki ta un prueba cu e partnernan cu nos tin. Awe nos ta kinan en berdad pa firma un MOU y nos tin nos ta comprometi como un partner na mesa tambe pa duna di nos banda pa asina pa cuminsa intensiva esfuerzonan pa por atrae e bishitante di perfil di gasto of perfil di entrada mara na gasto tambe eleva ariba di loke ya caba nos ta atrayendo cu pa gran parti si bo wak e estadisticanan ta riba 100,000 dòler pa aña komo entrada anual. Esaki ta loke nos bishitantenan, e kategoria mas grandi pa Aruba kaba i nos lo ta mirando pa asina nos inkrementá esaki i a introdusí otro segmentonan, ophetivonan nobo den e kuadro aki i nos ta poniendo nos targetsnan pa esnan di 125,000 dòler household income, en todo kaso pa Merka sigur pa aña. Esaki ta un segmento nobo ku nos lo introdusí i bin ku akshonnan spesífiko pa e segmento aki. Mesun kos nos lo ta hasiendo tambe pa e target group di 150,000 household income dòler pa aña. Asina aki tambe intensivando nos esfuersonan di e manera aki. What the tourism sector is attempting to achieve, which is basically to get more money out of the visitors who visit. We're looking for yield to get higher expenditures so the money can be spread throughout the whole economy. And that's the basic strategy that we've been pursuing. And I will say that the hotels have been basically implementing that kind of strategy, improving their room rates. Many have invested substantially in improving the quality of their facilities, and that allows them to charge higher rates. But ADR is up 21% and revenue per available room is up 18%. So clearly the strategy is working, and we very much appreciate the close working relationship that we have with the ATA. As Ronella said, the change in strategy of the ATA towards marketing towards a more affluent visitor is clearly paying off in that we are getting this higher yield. And that's the strategy that we want to pursue going forward, that we're looking for more income to go throughout the whole community. It's not just about the number of arrivals, it's about the amount of money that is left in Aruba. And we're very happy that the government and the minister has taken this objective on board. We're fully supportive of it, and we really want to make it work. As the airport, we applaud the initiative brought upon by the minister in February to sit together with all involved to see how to improve the product and how to accomplish these, well, let's say, very ambitious targets that we are posing ourselves. And good to know that it is not only a dialogue, but we now have a working committee. So not only dialogue, but there's some working to be done. ATA di su banda ta preparando pa diversifica den e mercadonan existente, pero dirigi mas riba grupo cu tin modo financiero pa gasta riba nos isla. Tambe ta traha riba un plan B, enfocando riba otro posibel mercadonan. Conforme e maneho, a pidi tambe pa ATA wak otro mercadonan kisas nobo. Y den cuadro aki, e maneho ta stipula y ta inclui de facto tambe Mexico, por ehempel. I esaki nan ta, esaki ta un ehèmpel di un merkado ku nos ta trahando riba dje i nos ta delineando eksaktamente kiko nos lo hasi. Pa Europa nos ta mira tòg na konsolidá loke nos tin dentro di e base di Europa, miéntras ku nos ta aktivá sierto merkadonan mas, por ehèmpel Italia ku ta dunando bon resultado i por ehèmpel Inglatera. Pero man den man di esei, ku esei nos ta trahando tambe riba diferente konekshonnan aéreo ku por duna nos e posibilidat pa por hasi esaki. Pero nos ta keda mira na e basenan unda e retorno por ta mas atraktivo i den kuadro ei mirando kon nos por diversifiká den e base di yam'é Americas, Sentro, Sur i Norte Amerika e ora. E di dos en berdad mercado cu ta menciona den e parti di maneho turistico y cu ATA tin e tarea pa bay analisa y ta haciende na e momento aki ta China y nos ta den e fase di orientacion pa cu esaki. No tin un strategia specifica of delinea ainda, pero sigur esaki ta e intencion pa wak e mercado aki tambe y nos lo ta finalisando nos estudio di factibilidad pronto. Nos a duna Minister di Turismo ya caba un pre-feasibility study ya caba over di e mercado aki, indicando exactamente con nos ta para, kico ta e tendencianan y kico lo ta bay tin mester pa Aruba lo por atrae e mercado aki debidamente. Pa locual ta trata e entrada, e placa cu e turista ta laga atras, Banco Central a indica un crecemento di 5.2% den e di tres kwartaal di aña 2013. Ta proyecta cu e aña aki lo clausura cu un porcentahe mas halto compara cu esaki. Y awor cu e MOU firma, tur e entidadnan envolvi lo percura pa surpasa e proyeccion menciona.